Ano na to? Gay! Ako ba, magkiliti na yan. Ano naman yung dalawa dun? Ano, tapos na? Sa gilid. Kabila. Kabila. Mag-ingat kabila kayo mo. Ano po siya? Hindi pa tapos. Mira, ikaw Yuki. Toothbrush ka din? Yuki din. Ha? Hindi, ito maliit. Di mamaya. Okay, mabango na. Siya din daw. Pamoy. Siya din bango. daw. O, di si Yuki naman, si Yuki. Kanina. Si Yuki. Amoy ni okay. Okay. Toothbrush ulit, toothbrush. Kaya ngipin mo, bango na rin eh. Ikaon. Ay, ito pala. Ba't kasi dyan? Dila. Mika, tapos na mag-toothbrush.